Salamat sa kahapon. Tagaan naman ko kusog o kabaskog sa tong Diyos. Yung adlaw-adlaw nga pagpaningkamot. Despite all trials and problem nga moabot sa tong kinabuhi, nga ang atong ginasaligan ang Ginoo ra. Masaligan man nimo ang imong mga relatives, ang imong mga igsoon, ang imong ginikanan, pero ang maglungtad gyud og mao ang Ginoo. Walay lain nga imong masaligan, kundi ang Diyos lang. Busa kita mga katawan sa Diyos, atong pasalamatan o kalagaran ta ang atong Diyos kay nga aman sa karon nga katalagman nga mag-abot, wala kitay laing tawagon kundi ang iyang precious name. Kay tungod wala ta kay balo kung unsay ugma damlag sa atong panghitabo sa atong kalibutan, kay ang atong kinabuhi usara. Ug sa tinuod sa akong na-experience, daghan ng mga katalagman nga niabot. Hangtod karon atong pasalamatan ang Ginoo kay buhi pa kita niining kalibutan. Kay kung wala ang Ginoo sa atong kinabuhi, wala kitay sarang mahimo kundi atong pasalamatan ug dahigon siya. Kay kang aman siya ang atong bugtong mangluluwas. O ginapasaylo kita niya sa atong mga kasalanan halin kaniadto hangtod karon. Ato siyang simbahon, alagaran, pasalamatan ta ang iyang gihimo para kanato. Ato siyang i-appreciate, ato siyang dayawon. Ang tanan nga iyang gihimo, wala nato na-appreciate kini. Isa na ana ang aton kinabuhi nga hangtod karon. Buhi man kita ug number 1 na kana ang atong pasalamatan kaniya. Bisan unsa pa man matang mahitabo din sa kalibutan, hindi nato na kaya hadlangan. Apan mahimo sa Ginoo nga buligan ikaw ug lawason ikaw. Kitang tanan nga naa dinhi sa ibabaw sa kalibutan. Ang Ginoo nagahulat lang sa imong pagpalapit. Pangayo kitang pasaylo kaniya, atong daygon ug atong pasalamatan siya. Ug daghan man tang problema moabot, dili nato na kaya kung wala siya. Sa ikaw, ako, kitang tanan, atong pagpasalamat kaniya ug ato mangayo kita kapasayloan kaniya. Bisan unsa pa man diri sa kalibutan ang mahitabo, wala kita makahibalo. Apan ang atong Diyos, nahibalo na siya kung unsay mahitabo niining atong ibabaw ng kalibutan. Imbes nga ang atong ginasaligan, ang atong ginikanan, ang atong kaigsuonan, pero pag-abot sa panahon, ang ato lang yung Diyos ang atong tawgon. Kay kanya-kanya kita kaluwasan, kanya-kanya kita og maghimo og tama aron sa tubangan sa Diyos, mahimo kita kaaya-aya. Atong una-unaon mga kaigsuonan ko, samtang buhi pa kita, atong maghimo kita sa atong isig katawo og kamaayuhan. Magbulig kita kung sa atong mabulig, spiritually, materially. Ug hilabi na hindi na kita mag-uba sa atong isig katawo, magdaot sa atong isig kapareha, sa labi na sa atong mga kaigsuonan, sa atong mga kapitbahay. Iwasan na nato ang pagkamarites, iwasan na nato ang mga daotang mga gawi, kundi himuon ta ang maayo. Maghimo kitag maayo din sa kalibutan, kay aron kung ikaw mawala, madumduman ka kung unsay ang imong nahimo. Pero kung ikaw
dili maayo na tao. Magpasalamat kanila nga ikaw nagdula. Ang mga butang din sa kalibutan may katapusan. Ang atong kinabuhi ni hiniram may katapusan. Ang tanan temporary lamang. Busa ayaw kahimot. Paghimo ikaw maayo sa tao. Kung aduna ka man igulod, ayaw na i-chismis. Kung maara ka man ikahatag, ayaw na pagbal, ayaw na pag kung unsay imong makuha kanina. Dili ka na maghulog, ang panagay kanina. Kaya ang Ginoo masambahan. Ang Ginoo maghatag kanina. Sobra-sobra pa sa imong ginahatag. Busa bisan pa man sa akong kalisod, wala ako ginapabayan sa Ginoo. Naamang ko'y mga butang nga ginapangayo ko kaniya, apan wala agid ako napakyas. Iya agid kong bulikan. Busa kitang tanan, magatawag o mangayo kung atong pasalamatan, i-appreciate ang Ginoo sa iyang gihimo para kanato. Ang tanan may katapusan. Busa ka igsuonan, salamat sa imong pag-like, share, subscribe. Moabot ang panahon na kita magbinuligay nay o kita mag-inampuan nay. Kay pag-abot sa panahon sa atong kalibutan, wala kita'y dapat nga tawgon kundi ang Diyos lang nga gamhanan. Lord, nasayod ako Lord kining namati karon sa among kanya-kanya nga pamilya. Nasayod ka man Lord, may mga problema kami financially tungod sa among mga kabataan, ting exam na naman. Lord, ikaw magahikap ug i-bless mo ug ihatag mo, provide kining among mga pamilya Lord. Nasayod kami Lord, di mo kami pabay.